Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadur Engkha Khoroksa Belai Wansuknai Gereng Elem Genang Tei Hamkraini Bagai Wansuknai Bubagra Bir Bikram Manikya Bahadur no Gedal Tripura Salamnai Hinibo Hayung Genangai Borok Saibaro Bini Achaima Shalo TTAADC ni Bukhaktui Jeng Diayo Tei Khulombo Bini Wansukjak Himangro Joto Mukthang Ngai Joto Bukhakto Hamkrai Engthon